gwybod beth yw hi i fod yn unig mewn tyrffa, heb neb i'm cydnabod, neb yno yn fadnabod. Dwi di bod yn boblogaidd, cael fy ngwrthod funud nesa. Am ddweud gair o'i le, does dim amser i fadda. Dwi'n gwybod be di syllu'n wag ar y ffôn, yn disgwyl am likes, i ddilysu fy mod. Dwi'n nabod y teimlad o aros am ffrind na ddaw, a'r cwilydd o aros un funud arall, wedi'n gwlychu'n y glaw. Ond mewn cymuned o gariad, mae 'na bontydd o ras, yn gwahodd pawb nad un nhw'n perthyn, at ffwrdd yr un sy'n derbyn. Fy nerbyn fel yr ydw i. Newch chi? Dwi eisiau bod yn debycach i Iesu, ac yn eich cwmni, dwi fel darn o lo am ffydd yn cynhesu, wrth i chi rannu'ch fflamau a mi. Dewch at y bwrdd, bawb sy'n sychedig, os wyt mewn angen neu'n brifo, ac fe olchwn draed ein gilydd. Dewch at y bwrdd, bawb sy'n flinedig, ryn i gyd ar daith, i'r un lle, a daw profiadau o wlith y nefoedd, un hannog mlaen.